Hello? Hey, Titi, Titi. My love. No, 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 no. Ah, ah. Na this one you dey talk, na make me dey vex for you sometimes. You know say I love you. Na you be my head, my shoulder, my knee, my toe, my head, my shoulder, my knee, my toe. Na you na, only you. I love you die. Yes na. No, I no dey cheat on you. E just be say this place wey we dey, if you be big man, life no dey easy for you. You understand? Me now I wan pay some workers. Na, as a big, no, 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 no. That man na big man o. Yes na. Dey proud for, see, for village, dey proud. Dey raise your shoulder, dey proud. Your husband na big man. See, if you see king for our village, do shakara for am. Your husband big. I dey wait make I pay my workers now. Once I pay my workers finish, oh, I don dey village. Me and you, we don fly abroad. Okay. I love you, yeah? Mwah, mwah. Mwah, mwah. Some people can lie, sha o. You use yourself, eh? But this house, you no fit just sit down, mind your business. No, why go mind? Wait, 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 wait. You say you wan pay your workers. Na madam you wan come pay, abi me? Oga, see, nothing concern you concern workers. Me wan pay my workers. Now I don talk. Mind your business. Where your duty post dey na kitchen. You go face kitchen like you go do my own. You be security, no be security for this house. Okay, no vex. Make madam go. If madam come come, I'll tell her say you wan carry position, you wan carry im house. Say na him go be worker now. You now don be madam, abi oga. Make me You come in. Leave me now. Come in. Leave me. Make I mind my business. You come in. Leave me. That how dey totori me. No touch me. Person no dey play with you. No totori me. You don call me, but I dey here see. I dey here. You dey say your head, your shoulder, where be shoulder sef? I no know. See, you dey tell am since. Make madam come, I go tell am say you wan come. Don't forget, man. You know na me o. Leave me, leave me. You don marry, abi dey like you, but as I know say you don marry, I no like you. Make madam come, they go sack you today, today. You go see am. You go see am. You. Make we bet am. Make we bet am. Make we bet am. Make we bet am. You sit down here dey say madam your head. Dey tell am say you are my head. Where be head? I no, you go dey here dey love. You go dey here dey love. You go, I na food I be even say make you go carry. If I give you food again, Abeg na. Food kill you there. Your head, your shoulder, I give you food. Nonsense. They say your head, your shoulder, your teeth get yansh reach me. E get yansh reach me, if I reach me. Then your head, your shoulder. Make madam come, they no sack you, go see am. Your head, your shoulder, your shoulder, you get yansh reach me. So person no fit love again now. My knee, my head, my shoulder, your head, na your shoulder. Because of food wey you wan give me. No, now I go dey fear to tell Titi my love say I love am. E hold me chief security officer, then you wege your head, wege your head. You get rank. You see, no wahala, we no be who. Why is my car not washed? Magnus! Jesus! Magnus! Madam! Madam! Magnus! Come back here, you stupid! Magnus! Eh? Why is my car not washed? They no wash am. No, no. Madam, you want to tell? Car wey I wash for my dream. As in, I clean this full house. No, no, madam, you cannot tell me that. No, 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 no. You no fit tell me. Are you stupid? I'm talking. Madam, see, I wash this car, eh? I even go under. I wash everywhere for inside this car. I clean this house. No, no, madam, you, eh? You know? Magnus, for goodness sake, just shut up. Okay, Are you dumb? No, no, take a look at my car somewhere going. Look at my car, it's so dirty. But I be this, I this. Just shut up! I'm talking. You see, I don't really have your time this morning. I'm going out now. Immediately I come back, Magnus, wash this car. Madam, that's not fair. Or you want me to fire you? No, no, I dey craze. Fire, where? Fire me with. Get out of my sight. Yes, ma'am. Don't get out. Look at this boy. All this one come outside again now. Because say I no quick wash motor finish. Make I fast oh. Every day. Small madam. Small madam wey sabi slap person. Slap her. Magnus. Madam. Madam. Why are you still washing my car by this time? I'm late for work already. Madam, I don wash am finish only. You have to say the weather come dirty again. Na weather cause am. My car is not even clean. Ma, sir. Jesus! Magnus! God, oh, madam, sorry, I beg. Madam, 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 beg, just beg. Magnus, what are you doing? I wan help you clean. Magnus, I'm late for work. Look at my body. Sorry, ma. Sorry. Magnus! Sorry, ma. Now I have to go back inside and change. I'm sorry, ma. Sorry. Sorry, madam. Na only shoe. Sorry. Madam, sorry, no vex. No vex. I wash am finish. No, no, no. You know what? Sorry, ma. Maki, Maki. Maki, Maki. Who be that one? Na Sabinus. Hey, Sabi Sabi. My guy. How far now? I just do. Swagalicious gate man. Yeah. Nah, you don't go through with me like that o. Nah, I no throw you. Wait, wait. Abeg, lock am, lock am, lock am. This na house, eh? Na my house, na my madam house. No be here, you make sense, sha. This your papa dey do you well. As in, see my life na. You wey fresh like fish wey comfort dey put for rice dey give me, you never talk your own. Dem fit dey put fish for rice. Na sometimes. How far na, how dey go? Go well, no good o. The madam wicked. You just dey say she dey do me well, as you dey see am so, na small winch. Winch, as in Ahmed, e top pass am. As she fine for face like that, she fine o. Na by to fair, na by to fair, na by to get good mind. Every time, Magnus, come do this one. Magnus, come do. The only thing wey that woman never tell me make I come do, na her pant. Eh? Na your wash am. Na only that one. But I know say, you know say back in the school, I know wetin you fit do. I know say you fit dey give am hot, hot, like hot slap. I no dey slap am, I dey deck am. Na so. If you just get a shout, Magnus, two tens. If you don pass two tens, na him give. You dey craze. You no wan hear word. Because say you get money, I be mate. I know wetin you fit do now. My G, you know say right from school now, you know we always dey package for school now. I no know why things turn sha, but if you use your eye take comot this uniform for my body, say your eye o, you go see say I be big man. No be lie, no be lie. Wait. Sabi, abeg hide, my madam. Why you dey mad? Abeg hide, hide. I no dey hide. Do I do abeg, do I no dey hide. You wey say dey give am back to back, na him dey say man dey hide. I no dey hide. I no dey go. I no dey go. Magnus! Madam. Magnus, what's the meaning of this? Huh? How many times have I warned you not to keep me at the gate? Do you know what's the time? I've been at the gate for over 30 minutes. Madam, I no dey count how many times. Since when? Now you're not the owner of this house? Jesus. Sorry, madam, abeg, no vex. I no do am again. So your madam dey slap you. See actor, you get win. I man, you dey pop. Magnus, what's the meaning of this? Madam, abeg. Now get out. Jesus. Get out of my house. Now leave. Magnus. Magnus. Na like this your madam be? Get out. Jesus. Young man, if you don't leave this place, I will call the police for you. Get out. How these girls wey dey get money, dey use money dey oppress people? You dey go before you sleep for station. Jesus. Dey go. Madam, abeg, no vex. Magnus. Ma. Jesus Christ. Abeg, no vex, madam. Tell me what's your problem? Nothing. Can't you take simple instructions? Don't keep me waiting at the gate. I don't like strangers coming to my house. Na village people. No vex. Abeg, no vex. Get out. But the house too, abi? Madam, Magnus, just leave my side, please. I beg you. Your side. This is na our side. Na your side, no wahala. Thank you. Thank you. What kind of human being are all this? Animals! Ah! Comfort! Every time, every time, every time, you dey shout for person. You just small reach na so you dey behave. Car wey I wash for inside drain, wey I know say I wash, the dirty am finish now. They say make I come wash am again. I no blame you, sha. Na because of, if you use eye take remove this uniform from my body, I no be big man. Just matter. Comfort! Comfort! Ma! Comfort! Madam! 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 Madam, you call me. Comfort. Ma? Where are the clothes I gave to you? I told you I want to use them today. Madam, I dey kitchen. I say make I rush fry food wey you fit chop. Na who dey chop dey wear cloth, madam, no vex. Huh? No vex. I never iron. I say make I first fry food for you, make you chop. No be who chop dey wear cloth, no vex. Madam, no vex. Comfort, are you stupid? Yes, ma. I'm late for work. Madam, no vex, no vex. I dey kitchen, no vex, ma. I have an appointment, Comfort. Madam, no vex. I say make I rush fry food for you, make you chop. Na who chop? Comfort, to hell with your food. Madam, no vex. Ah! No vex, ma. Now, Comfort, get out of my sight and go take that cloth to the laundry. Get out! Okay, madam, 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 no vex. Madam, no vex. Comfort. God. No good for you. No good for you. Make curse you. Tomorrow you go still support am. E go curse you well well. You who eat na him dey wear clothes. This one if you like me eat, e no big. Stupid madam and stupid Comfort. You don curse am now. True. Madam. Madam, abeg, I go ask you. Marcus, please go straight to the point. Madam, no be say na big thing I go wan still really beg you like that o. Na small thing. Magnus, what do you want? Madam, me wan just tell you say, you know, as a married man, no be say I dey curse you say you no get husband o, but as a married man, you know say like this now, me now, you don tey wey me don see my wife, Titi. I dey miss am. I wan take permission from you, if you agree o. If you agree, make I just go. Then tomorrow morning, I'll come back. Make I just fit see my love. No love. Abeg, madam. I no know whether you fit gree for that one. Your request is granted, but if you go, don't bother coming back. Madam, my request is granted. Don't bother coming back. That one na granted. I dey craze. Make I no bother coming back. Wetin I get for village wey I fit leave before? Madam, I mean, make I just go today. Then tomorrow, I'll come back. I mean, I no go just stay. Magnus, please leave this place. I go leave this place. I go village, I no come back. Village wey I don first leave. Come dey speak English, put butter. I first brought butter come here. Poverty no be one big person for there. This kind madam sef, man. Small weed. Magnus, my guy. Hey, Magnus, this one no dey smile. Wetin happen? Why you dey cry? I wan dey cry. I dey in a bad mood. You see tears for your eye. Okay. Why? Wetin happen? Wetin I dey cry? You shift, you dey cry. Wetin happen? Wetin happen? I go see madam. Eh? Why you go see, you go chop am? Wetin you go tell madam na? Okay, I go see madam. I go tell madam say, okay o, I wan go village. Say e don tey wey me don see Titi, my love. E don tey wey me don see you, you know. Make me go say, make me madam say if I comot for this house, make me no just come back again. Say make me no just enter. Magnus, Magnus, why you dey do like who no get sense? Person, na me senior you for this house. Since I don come this house, person wey dress like man never come see madam. Not to talk of real man go come see am. Since you don dey this gate, na you dey open house dey lock am. You don ever see say madam carry person come, or person come say dey find madam? Man, person wey man no dey find, how you wan make dey allow you dey? How you wan take understand wetin you dey feel? Ah, okay. See, e don do. E don do. No cry again, yeah? I no dey cry, I dey in a bad mood. E don do. I understand you. Even if I no get boyfriend, I no dey do, but I understand you. E don do. E don do. No cry again. Now you come dey cry. Yeah? I no dey cry. No, e don do. Na bad mood I dey. No, your bad mood, go baff, no worry. Eh, no dey say. No dey cry. You dey cry. Ah, you dey cry. They say no, I no tell you say you dey cry again. I dey go, I put something for fire. No cry again, yeah. I no dey cry. I dey in a bad mood. I dey go. I be man. I no dey cry. Na bad mood man dey dey. I no fit dey cry. Titi, Titi, my lover.